Melchie sto scappato dal bagno Dopo non cacciavo nei guai Mamma mia Questo nel bagno Chi sei tu? Io sono a noi goreng Da quanto? Da tanto tempo Cioè fammi cosa più stona Perché sei un'arancia e te parli E perchè io sto fatto così Si è fatto così Come no, ora ti combatto Cosa? Aia Questo faceva male Ma stai zitto Cosa hai detto mio fratellino? Ma chi sei tu? Io sono il suo fratello Ma... Allora ti mando fuori No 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 Aia Meglio Te lo meriti Cosa voi fate Stupida l'arancia Che... E niente Allora te calcio Come... Come una palla Del calcio No ti pego Aia Goal! Goal Tutti e tue l'arancia È Viva!